Tere päevast! Postimehe sõjastuudio alustab. Sel ajal, kui maailma vägevad üritavad otsustada Ukraina saatust, võitlevad sõdurid rindel edasi. Meil on tänases sõjastuudio saates täiesti eriline külaline. Eesti mees, kes võitleb Ukraina sõjas ja keda me selle sõja kontekstis teame nime all T-Bone. Tere! Tervist! See nimi on vajalik seetõttu, et sõja kontekstis ei ole turvaline olla oma isikliku nimega. Täpselt nii ta on, et eks meil kõigil ole ka sõja kõrval eraelu, lapsed, perekond, ikkagi, et sõdur saaks 100% töö peale ennast nagu suunata, et selleks peab olema nagu kodune turvalisus tagatud. Selles suhtes me siis üritame võimalikult vähe enda isiksust nagu avalikkuse ette tuua. Mida Ukrainas ja Ukraina rindel räägitakse sellest, mida praegu maailma vägevad teha üritavad? Rahust, vaherahust ja mingitest imelikest tulevikustsenaariumitest? Eks ütleme niimoodi, et tavaline Ukraina sõdur või rindel võitlev sõdur, eks me oleme skeptilised. Me ootame juba 3 aastat rahu, me ootame 3 aastat vahetust, me ootame rotatsiooni, inimesed on väsinud. Maailm on tüdinenud sellest sõjast, eks inimesed on raske leida abi, toetust samamoodi, aga et meid see poliitika edasi seal ei aita ja selles suhtes me kuulame seda vähe. Täpselt samamoodi nagu kõiki neid uudiseid, et täna on ameeriklaste relvaabi ja luureandmed, homme ei ole ja siis jälle on. Täpselt. Et meie näeme alles siis, kui see probleem koha peale jõuab ja kuni selle hetkeni on kõik ainult metsik spekulatsiooni. Kuidas teie Ukraina sõtta sattusite? See lugu on natuke keerulisem, natuke pikem, aga kahjuks ma ei saa sellesse loosse süveneda. Aga te olete olnud päris sõja algusest peale või ütleme selle täiemahulise sissetungi algusest peale? Mina alustasin võitlust ametlikult Ukraina rindel 9. aprillil 22. aastal. No üsna alguses? Põhimõtteliselt täitsa alguses. Eestlased ja teised välismaalased võitlevad teistel alustel Ukrainas kui Ukraina sõdurid. Seda nimetatakse ikkagi võõrleegioniks. Jah. Mis poolest see võõrleegion või on ta kuidagi teisiti käsitletav? On seal sõduritel kuidagi teised õigused? Seal on ju võimalik ära minna. Selle äraminekuga viimasel ajal on ka nüüd tuli uus seadus, et sõdur, kes lepingu sõlmib, et on kohustatud pool aastat teenima enne, kui tema võib nagu lepingu lõpetada. Ja see kehtib ka leegionäridele. Et varem oli muidugi, et ukrainlane on ukrainlane, leegionär on leegionär ja keegi ei hoidnud välismaalast seal kinni. See põhimõte, see seaduse muudatus tehti ka mitte sellepärast, et kedagi seal kinni hoida, aga probleemid tulid ressursside tohutu raiskamisega, et inimene tuleb kohale, sõlmib lepingu, saab vormiriided, saab relva, inimesed investeerivad aja tema väljaõppeks, tema ütleme niimoodi grupiga töötamiseks, kaasavõtmiseks ja siis järgmine päev see poiss lihtsalt seda paisal läheb. Et see on nagu tohutu ressursi kadu selle suhtes. Me võime seda ressurssi 2 korda paremini kusagil mujal kasutada. Ja peale seda siis tuli see seaduse muudatus. Aga üldiselt leegionär on põhimõtteliselt samade plusside ja miinustega nagu tavaline sõdur. Et midagi, me ei saa ei rohkem raha, meil ei ole ei rohkem lubadust, rohkem võimu, ei midagi. Me täpselt sama, mõnes kohas isegi oleme me rohkem piiratud kui tavasõdur. Ma saan aru, et te osalesite ühes selle esimese sõja-aasta sügise väga olulises lahinguprotsessis siis, kui võeti tagasi väga oluline osa Harkivi oblastist.
Täpselt. Te olete Jaanus Piirsalule antud intervjuus umbes aasta tagasi ka kirjeldanud ühte situatsiooni, mis täpselt selles samas lahingus oli väga hull, kus te olite tule all peaaegu 10 tundi järjest. Jah, see on minu elu kõige jubedam öö olnud. See oli kahjuks, kui venelane sai teada meie positsiooni öösel ja siis avati tuli, üritati meid nagu sealt välja kõrvetada metsatukast ja õhtul kella 6 kuskil hommikul kella 4 olid 3 tanki, kes meid seal järjepidevalt tule all hoidsid, siis üle Vene piiri tollel ajal me ei tohtinud Vene piiri peale tagasi tulistada, siis Vene artilleriid tulistas teiselt poolt piiri, hoidis meid seal kraadide ja selliste asjadega nagu tule all, siis tulid helikopterid veel hommikul ja see oli jube, jah, selliseid asju juhtub vahepeal. No, on selline levinud väljend, et sõdur ei kardaks, see peab paika? Kui sõdur ei karda, siis sellel on ainult üks järeldus, et sellel sõduril oleks aeg asjad kokku panna ja minema minna. Et see hirm on tegelikult sõduri üks tugevamaid ja parimaid indikaatoreid. Sellepärast meie ütleme, et hirm aitab sul elada, aga paanika tabab sind. Et hirm paneb inimese ettevaatlikuks, hirm paneb inimese mõtlema enne tegemist. Nii et mina oskan ainult omast vaatepunktist öelda, et mina olen väga palju hirmu tundnud ja ma olen kindel, et ma lähen sinna tagasi ja tunnen edasi hirmu. Seda ei muuda miski. No te täna enam rindel ei ole eesliinil, sest te olete saanud ka nii tugevasti avata. Ega jah, et selliseid funktsioone, mida ma varem täitsin, kui ütleme, et tormitrupi komandörina selliseid funktsioone mina ei täida praegu, jah. Et mina nagu toetan meie tormitrupi poiss moraalselt, füüsiliselt ja aitan organiseerida ülesandeid, aitan organiseerida evakuatsioone. Eks me ikka seal lähedal olema, aga et päris nii kaikus näost näkku sellises kohta enam ei lähe. Kui palju on olukord selle 3 aasta jooksul muutunud? Kui palju on ja kas on sellest lääne välisabist, mida meie siin räägime nii palju, kui palju seda rindel on tunda andnud, et on teistmoodi ja teine asi, kui palju targemaks on Ukraina sõjavägi selle 3 aasta jooksul saanud? Eks sõjavägi õpib pidevalt, et see on väga innovatiivne sõda, et inimesed päevast päeva mõtlevad uusi relvi. Mina isegi nimetan, et nad mõtlevad välja uusi instrumente, millega suuremas koguses kiiremini teisi inimesi hävitada. Ja sellelt olenevalt siis on see viimane aeg, see sõda on kõik nagu reaalsuse ja normaalsuse piirid kaotanud, et praegusel ajal on see lahinguväljad ja need näevad hullemini välja kui see esimese teise ilmasõja all. Jah, mis sõdur väsib, ega meie lihtsalt üritame hoida joont. Et ega meie nagu sellest palju aru ei saa, et kas nüüd 2 raketi kogust konteinerit tuleb sinna või ei tule. Siiamaani on, jumal tänatud, on meil olnud hea positsioon. Mina saan ka ainult rääkida sellest kohast, sellest rindeosast, kus mina tegevuses olen, see on siis Harkivi rinne. Et mina saan nagu ainult sellistest kohtadest informatsiooni nagu vaadata, aga erinevates kohtades erinev. Nii et mõned tunnevad kohe seda, kui ei ole näiteks Heimerseid või teised näiteks ei kasuta neid. Eks see ole erinev. No, te olete Harkivis praegu. See ei ole rinne, see ei ole rindejoon, aga seal on tõenäoliselt kõike muud kui rahulik, sest Belgorodi oblast on seal samas. Ütleme niimoodi, et raketistarti Belgradist näen mina köögiaknast. Nii et siis ma näen, kui rakett meie poole lendab.
siis ma ootan seda maandumist. Et ega see kaugel ei ole. Kuidas eestlastel, kes võitlevad Ukrainas praegu läheb, kui palju neid võiks olla ja kas nad on ka kusagil koos seal? Mina isiklikult tean mõnda eestlast, kes on koos seal. Muidugi täpselt arvu nendest eestlastest me ei tea. Vähemalt mina ei teaks, et kellelgi oleks see täielik kontroll selle, et väga paljud võitlevad nii nagu mina alguses. Et ega me väga palju välja ei anna. Minu sealolekut said inimesed alles teada peale meie eestlase Tanel Griguli surma. Peale seda siis mina nagu esimest korda üleüldse võtsin avalikkusega ühendust aga enamus poissega nad nii väga avalikkuse ees ei ole. Mina tean isegi ühte gruppi Eesti poisse, kes töötavad juba sõja algusest peale, aga mitte keegi ei tea, kes nad on ja kus nad pärit ja kus kohas nad töötavad. Et nemad ka hoiavad väga madalat profiili. Ma muidu olen ühest intervjuust teie väljaütlemist ka lugenud, kus te ütlesite, et baltlastega on õlg-õla kõrval väga kindel võidelda. Et see on palju kindlam kui mingi küll hea väljaõppe saanud briti või ameeriklase sõdur. Miks? Ma arvan, et sellepärast, et me oleme eluaeg nende vastu võidelnud. Eks meil ole omad motivatsioonid. Aga jääb selline mulje ka, et eks Baltikumi poisid võtavad seda ajalugu nagu ühisena ja selles suhtes hoiavad nad väga kokku ja poisid on kindlad, poisid on töökindlad. Minul on rohkem paremaid kogemusi Baltikumi poistega kui teiste NATO sõduritega, nii et ega see ei tähenda sellest nüüd sellepärast, et nüüd teised NATO sõdurid halvemad on, ei jumal hoidku. Aga võib-olla isiklikult mina tulen paremini toime Baltikumi poistega. No me korra siin nimetasime juba rotatsiooni, et sõdurid ootavad seda, et kui palju praegu, kuidas see igapäevane elu on, et kui palju on üldse võimalik lihtsalt üliväsinud sõdureid Ukraina poolelt välja vahetada? Praegu on see tõesti muutunud juba problemaatiliseks, sellepärast, et see uus generatsioon, kes tegelikult oleks pidanud praegu kaevikus olema, nendest on paljud ära jooksnud. Lihtsalt on tekkinud olukord, kus meil ei ole nagu väga palju seda värsket sõdurit peale anda. Et eks siis seda enam nagu vanem sõdur või vanem olija muutub sellise depressiooni, et tahab ka teada, kuna temal nagu see läbi saab. Selles suhtes on ka sõdur kiiremini valmis mingisuguseid maalasid ära andma kui meil poliitikud. Meie oleme nagu 3 aastat juba võidelnud ja meie näeme, mis hinda see maatükk seal maksab. Et poliitikud kahjuks seda hindana eriti ei näe. No meie vaatame siin sõjastuudios seda rindejoont, mis on ju enam-vähem paigas ja analüütikud, kes käivad siin stuudios, nimetavad ka seda selliseks positsioonisõjaks, et ükskord on see koht venelaste käes ja järgmisel hetkel on ta juba ukrainlaste käes. Kuidas see positsioonisõda ja kui kiiresti see vahetumine tegelikult välja näeb? See vahetumine võib juhtuda isegi päeva jooksul 3-4 korda. Üks positsioon vahetub poolt. Viimasel ajal venelane kasutab surnud maa taktikat. See tähendab seda, et eks ta on aru saanud, et väikseid tiime välja saata, et eks meil on sinna midagi vastu panna ja siis nad sellega enam ei riski nii väga, et see tähendab siis seda, et nad võtavad lennuki, panevad need suured kaabid külge ja siis kõigepealt põletavad selle täitsa maatasa ja siis pannakse sinna mingi 2-3 sõdurit lipuga seisma ja see tähendab siis, et see on nüüd Venemaa. Siis läheb 2 tundi mööda, meie droonipoisid võtavad need lipupoisid maha, panevad sinna oma lipu, siis on see jälle Ukraina. Ja nii see käib päevast päeva. Kui see rahu või kõigepealt muidugi vaherahu peaks nüüd tulema, tõenäoliselt ei tule see täna homme, võib-olla veel mitte ka järgmisel kuul ja selles osas on ju kõik otsad lahti. Aga kui see peaks tulema, kui pikk saab olema see protsess, et Ukraina tuleb sellest kas sama suurelt väiksemana, et ta tuleb sellest välja, juhtub see sel sajandil, selle põlvkonna vältel
mina ütlen selles suhtes, ma olen väga positiivselt üllatunud Ukraina rahva puhul, nad on väga tugev tahtetunne. See on isegi minule vahepeal ime, kui kiiresti nemad ehitavad infrastruktuuri üles selja taga. Et venelane ei jõua nii kiiresti ees hävitada, mida see ukrainlane tagantjärgi ehitab. Aga eks nendel ole see tahtejõud ka juba selle 3 aastaga nii suur, et nad juba tahavad seda nii väga, et eks see, mina arvan, et nad suudavad kiiresti selle jala peale tagasi tuua. Nii et mina ei usu, et Ukraina kuidagi nüüd väga katastrofaalselt peaks lõpetama selles suhtes, et kui nüüd rahu tuleb, ma arvan, et kuskil 2-3 aasta pärast on seal väga majanduslikult siis arenenud maa. Kuidas venelased selle sõja jooksul nagu arenenud, kui palju nende sõjapidamine ja nende käitumine on muutunud? Ei sõda on sõda, eks mõlemad pooled tahavad elada, see on fakt. See tähendab seda, et ega see ei ole nii, et meie sõdime nüüd siin kivi ja kirve vastu. Ei, poisid on targad, kes seal teisel pool on. Eks nad õpivad kasutama oma ressursse samamoodi nagu meie. Väga palju kopeeritakse, mis ei tähenda muidugi seda, et meie neid ei kopeeri. Kui me mõne hea idee näeme, eks meie ka kopeerime samamoodi. Aga et venelane samamoodi muudab oma sõjataktikat, oma otsuseid, üritab asjaga kaasas käia. Aga eks neil ole oma sisesed probleemid, mille pärast need, ütleme nii, et mõningad head ohvitserid, kes üritavad midagi seal nagu muuta, et eks see süsteem neil ei aita seda teha ja see on nagu meie õnn. Et selles suhtes nagu, eks nad jäävad ikkagi stoppama suure asja juures. Ma saan aru, et te olete praegu korraks Eestis käimas. Teie elu on seotud Ukrainaga ja sõda ei ole läbi. Praegu on teie elu seotud ka sõjaga. Mis te teete igapäevaselt? Hommikust õhtuni sõjaväes. Eks ma hommikul vara lähen teenistusse ja õhtul hilja on minul on see õnn, et minul isiklikult ikkagi eksisteerib väike normaliteet seal, et mina olen juba nii kaua teenistuses olnud, eks mina olen oma koha seal ka töötanud ja selles suhtes on minul kergem, et mina saan õhtul peale teenistust saan ikkagi oma isikliku voodisse magama heita, aga täpselt mida mina nagu teen päeva jooksul ja nii see jääb nagu minu teada kahjuks. Ma väga tänan tulemast meie Sõjastuudio saatesse. Ja jõudu ja õnne teile. Suur tänu. Aitäh teile, et meid vaatasite. Postimehe järgmine otsesaade on eetris juba homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.